importansia Krus di Mérito tin? E ta importansia pa e pais aki hopi haltu, pasobra ta e rekonosementu di mas haltu tin pa un pais mes, e mensahe ta kai bou di nos gobièrnu mes. Anto pa e persona e ta un kos sin balor, ku bo den sentido ku pa bo balor'é kon haltu e por ta pa e persona mes i sigur tambe e persona ku nominé. Dikon bo ta bisa e persona nominé tambe? Pasobra bia e persona ku a wòrdu nominá e dia ei no a pensa mes di ta nominá, pero ta haña e kos asina grandi anto komo un sorpresa. Dikon mi ta bisa atrobe e sorpresa? Bo ta haña hendenan ku por ehèmpel no imaginá nunka di tin un krus mérito na nan nòmber, pasobra nan hasié semper ku amor, nan hasié di nan kurason i nan hasié den nan humildat. Pero kon amigunan tin bia konosínan òf personanan ku ta den nan orashon ku nan a nominá nan, anto pa bo na marcha òf pa e skoho tambe a wòrdu skohé tambe i ta haña krus mérito, e ta bira un kos aun mas grandi, pasobra ta un persona nominá bo ku tur informashonnan ku e persona hasi tantu aña di trabou boluntario, den humildat i di su kurason, el a wòrdu meresidamente el a haña esei tambe. Anto esei ta un balor impagabel. Ki aseptashon tin bou di nos hendenan? Si mi wak e añanan ku mi a pasa den e komishon kaba, ku ta bai bira di seis aña, e ta birando tiki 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 mas grandi e aseptashon, mas bon. Pasobra dikon e públiko tin ku den promé mester akustumbrá ku ke esaki ta? E ta algu simplemente bo a dun'é un mérito, sin balor, bo a dun'é algu di anto ta kla, òf ta algu di bèrdat bo a dun'é? Anto esei ta e importante di esaki ku e aseptashon tiki tiki ta bin pasobra nan wak kaba ku ta algu serio ta, no ta algu djis pa e dia ei kaba, 12 di yuli ku nan ta entreg'é, anto el haña su pen, su kondekorashon. Pero ta algu ku e pais aki ta bai sigui rekonosé i nan ta sa ku ta bai sigui tambe ta ehèmpel pa nos hóbennan i pa tur e otronan tambe ku ta hasi trabou meritorio. Anto esei ta e kos ku bo ta wak kon e pueblo tur dia ta bisa òf ora nos kaba dos yüni sa e personanan ku añ'e tabata bèrdat meresé di haña e krus di mérito. Ken ta bin na remarke? Tur yu di Kòrsou ku ta riba edat di 50 aña ta bin na remarke pa ta un persona nominá pa e Krus di Mérito. Huntu ku tur e trabounan ku el a hasi den pasado, sea ta pa grupo el a hasi òf ta pa hende personal òf un grupito ku e a skohe di e parti sosial, esei ta bin na remarke na dje. Pero e mester tin 50 aña òf mas. Ki ramo ku ta representá den e komishon? Mi ta representá e ramo di Konseho di Hubentut. Tin hopi nominashon den bo ramo? Lamentablemente, den e sentido ku no por tin, bo a bisa hóben mes, pasobra di mes e ta 50 aña bai ariba, pero sí tin hopi nominashon di hendenan ku ta traha direktamente ku hóbennan òf ku grupo di hóbennan òf ku hóbennan personal tambe den nan bario òf den diferente instansia ku ta traha ku hóbennan dirigí sí. Ki mal komprondementu tin rondó di e konsepto di Krus di Mérito? Un mal komprondementu ku nos ta haña den tur aña ku e persona ta ku ta wòrdu nominá hopi bia su amigunan òf su konosínan ku nominé nan ta kere ta pasobra e persona su CV ke men su trabounan òf kosnan el hasi personal, profeshonal den su bida, esei ta bai lag'é haña Krus di Mérito. Anto e nada nos ta haña nos problema ku nos mester duna un splikashon hopi amplio i dirigí riba kiko di bèrdat ta Krus di Mérito. Semper bai mi ta ku e ehèmpel tambe di kon un hende por ehèmpel por ta e tin un CV, ta nos bisa ami por ehèmpel mi tin 50 aña di edat, mi tin un CV ku for di mi 15 aña mi a kuminsá traha, mi a bai skol, mi a kaba havo, mi a bai una, despues mi a studia mas universidat na Hulanda, despues mi a hasi mi master na Merka, despues mi a bin bèk, mi a traha komo dòkter, mi a traha dentista, tambe mi a spesialisá mi mes den odontologia, mi a bira urologo, mi a bira tur sorto di profeshonalnan. Lamentablemente esei no ta un persona ku ta bai pa Cruz di Merito, pasobra nos ta ban kue riba su trabou ku el a hasi komo profeshonal, pero nos ta bai kue komo trabounan ku el a hasi den e parti disiplina, deporte, den trabou di scouting. Asta mi ta kue tin bia ehèmpelnan di por ta un hende ku e hasi yu estudio, pero e persona aki tur siman por ta e ta bisa e ta kumpra 10 pan, pero e ta duna su bisiña, e ta duna un grupo di mucha. Tin hende ku, por ehèmpel, Sinterklaas nan ta, nan no tin yu, pero Sinterklaas nan ta kumpra diferente regalo, nan ta regalá grupo di scouting A, òf nan ta regalá grupo di damas B, òf nan ta regalá grupo di 60 plus C. Ke men esei ta kosnan ku nos ta bisa ta kosnan meritorio. Anto esei ta aklarashon ku nos mester keda remarká semper bai nos papia di Krus di Mérito. Nos hóbennan ta nominá hendenan riba edat di 50 aña? Ora nos papia di hóbennan, bo ta wak ku pa bo ta nominá un hende tambe bo mester ta mayor di edat. Anto bia hóben yòn no ta kai den. Pero si hopi bia kinan ta hasi ku nan ta buska hopi bia hendenan di, por ehèmpel, lidernan di scouting, anto nan ta konsehá nan si ku, hey, nos un lider di scouting ku semper bai ta den scouting, anto e sa hasi trabounan meritorio tambe. Pasobra no ta pasobra di bo ta den scouting, esei ke men ku bo trabou ta meritorio. Por ehèmpel, bo ta den scouting, pero bo ta hasi trabounan banda di scouting tambe. Bo ta yuda un grupo ku no ta bin hopi bia den picture, den kámara òf den televishon òf den propaganda. Bo ta yuda un grupo hende grandi, bo ta yuda un grupo di muchanan ménos den e parti sosial. Tur esei, pero hopi nan ta bin tiki tiki nan ta bini, pero via di otro hende. So nan mes no por wòrdu nominá, nan por nominá otro hende. E rekonosementu aki, kon nos por promové den komunidat i futuro generashonnan? Mi ta kere ku nos komo komishon i tambe tur esnan ku por yuda nos tambe, nos mester ban kuminsá drenta barionan, pero laga bira algu di kada bario por manda nan nominashon di bario pa bario, pa e kos bira un konsientisashon, algu real di bario. Por ta nos sinta akinan òf ora televidente ta wak tambe òf radio tambe, e ta yega tiki tiki. Pero kada dia di nobo mi ta kere i kada aña pasa di Krus di Mérito, mi ta spera un dia ku por yega di kada bario, kada sentro di bario tin hendenan ku por yega, nominá, entregá nan nominashonnan, pero den bario, den orientashonnan kaminda di scouting den nan bario, nan ta yega anto manda hende di bario. Esei mi ta kere ku nos mester bai ban focus riba e barionan, manda nan nominadonan, anto e ora por nos por tin e masa kompleto di e yunan di Kòrsou ku ta hasi trabou meritorio meresidamente nominá. Mirando tur e añanan di eksperensia ku bo tin ku e aktividat aki, evaluá esaki un ratu. Mi evalu'é, mi evalu'é en korto, den 6 aña kaba esaki ta di 6 aña ku mi ta miembro di e Krus di Mérito. Mi ta wak komo algu ta un eskoho di hasi esei algu hopi grave sinti mi, desde ku abo ta den e komishon pa nominá. Anto hopi bia bo ta haña bo ku hendenan ku por ta bo ta konosí, hendenan ku hopi bia nan papia dje, pero bunita ta ora bo haña hendenan ku kasi hende papia dje. Anto nan ta san ku ta ègt bo ta bisa hopi grave komo tin hendenan ku nan no tin niun lus riba nan, pero e trabou asina bunita, asina grandi ku nan ta hasi pa e pueblo aki. Esei di bèrdat mi kurason ta manera di hubilo hende bisa, bo ta bira kontentu kon bo ta tende kuantu kos bon, kuantu hende ku nos ta tin, por ehèmpel, hendenan ku no tin outo. Un señor mi ta kòrda di Desavan, e señor no tin outo, pero ta sòru pa kada persona den bario, kada grupo, kada 60 plus tin aktividat kada siman pa nan, òf esnan ku no e ta buska outo pa nan, mientras ku e mes no tin outo, e ta por ehèmpel ta buska outo pa nan. Anto kosnan asina bo ta bisa di bèrdat meritorio. Anto por tantu hende ku suku, pero nan trabou ta keda hasi ketu bai. Anto esei bo kurason ta gewoon, bo a bisa, ku e rel, pero un rel bon, algu positivo. Anto nan lo bisa tin mas hende ehemplar tambe. Tin hopi hende mas ehemplar, pero e pueblo tambe mester sinti ku, hey, mi ke nominá hendenan aki, mester buska mas pa nos por nominá hendenan. Anto importante pa nos hasié na bida, esei mi ta kere para p'e. E trabou den e komishon, e ta fásil òf e ta difísil? Ah, well, e ta un trabou, laga bisa un trabou ku bo tin ku hasié fásil den sentido ku nos kaba den e team ku tin años trahando ku otro, tin algun tambe nobo den e team, pero e ta bira difísil den e sentido ku kada nominado bo ta wak komo un nominado. Sea bo konosé persona òf bo no konosé, esei mester ta from scratch, ku hende bisa, nos mester kuminsá from sero, anto mester kuminsá ku un mente limpio ora bo ta den kada aña di nobo ta haña e personanan pa nominá. Nos tin un struktura di nominashon, esei mi no por divulg'é, pero bo tin diferente fase di e parti di votashon, bo tin diferente fase tambe kaminda nos ta haña. Un ehèmpel, bo ta haña si ta 50 hende a wòrdu nominá. E promé screening, por ehèmpel, ta pasa e 50 hendenan, despues ta keda 30, despues ta keda 20, 10, te na final bo por haña bo ku mínimo di tres òf bo ta haña bo ku un máksimo di sinku. Pero e trabou di bèrdat, un trabou hopi dirigí, hopi serio, anto bo tin ku hasié na un nivel ku tur e pueblo aki por sinti ku hey, e personanan ei no a wòrdu emoshonalmente skohí, pero nan a wòrdu di bèrdat ku hey, nan meresé e Krus di Mérito. Pa e pueblo ta sinti nan bon, anto sinti ku hey, e personanan ke traha serio, anto dirigí riba e trabou. Ki ròl medionan di komunikashon por hunga den e aktividat aki? E ròl por ta un ròl masha grandi mes, un trabou bon, pero mi ta haña ku nos mester haña mas kobertura, por ehèmpel dia 2 di yüli, esei ta unu, pero despues tambe 2 di yüli nos mester haña un kobertura aun mas amplio, pasobra e persona aki no sa kaba ku dia 2 tin hopi kos kaba den den selebrashon di Himno di Bandera, ku tur rèspèt p'esei, pero huntu ku esei e mérito tambe mester keda di focus, por ehèmpel, Laga nos ban kada luna, kada radio ban duna e persona aki un chèns laga e bini bin duna su informashonnan. Pasobra por ta nos ta wak e, nos ta wak hende ku e ta konosí òf e ta deskonosí, pero kada luna nos ban papia mas e radionan mes duna di nan mes talk shownan ban kuminsá papia di e personanan ku a sali ai pasá. Ban duna un chèns kada siman persona A ta bin papia, persona B den papia, anto bo ta sa laga e pueblo ser konosí un tiki mas ku nan. Anto si nos por haña e yudansa ei di e radionan, anto mi ta kere nos Kòrsou ta bai konosé mas i mas mas persona pa wòrdu nominá pa Krus di Mérito, pasobra nan ta wak e balor, nan ta wak dikon e persona ki di bèrdat a wòrdu skohí komo un persona pa haña e Krus di Mérito. Pais Kòrsou. Kon Pais Kòrsou por saka mas benefisio di e aktividat aki? Mi ta kere ku e ta bunita ku e ta butá riba 2 di yüli, un bia mas mi ta bisa, pero si nos por ban pone tambe ku lo tin un momento speshal òf un dia speshal, por ehèmpel bo tin esun di La Reina, e ta butá riba ekis fecha, ekis momento, anto tur tur lus, tur medio, tur persona ta di focus riba E dia di ku nan wòrdu entregá via di La Reina. Anto mi ta kere si tambe si Cruz di Mérito por bira un dia riba su mes òf un momento ku ta duna mas atenshon na dje, laga e pueblo konosé un tiki mas di e persona ku haña Cruz di Mérito, anto ora e pais por probechá mas i mas. Nos hóbennan por tende mas, nan por komprondé dikon e persona aki haña Cruz di Mérito. Dia 2 di yüli nan ta haña un rekonosementu, bèrdat? Nan ta haña un òf dos minuut di splikashon kiko persona ke hasi, pero si bo wak den su file tin hopi kos mas ke el a hasi pa e pais Kòrsou. Anto esei mi ta kere nos mester sigui remarká òf mester pone un momento òf un fecha apart for 2 di yüli por tabata si ofisial e dia di bèrdat. Ami ta eens ku laga kere dia ei den e sentido bo ta duna e balor di un dia speshal di Kòrsou, pero huntu kuné kombiná un dia, un siman, por tabata un siman di kultura, un siman speshal di Kòrsou. Anto bo ta dediká esei tambe na e personanan ku a haña Krus di Mérito. Na unda pais Kòrsou mester posishoná Krus di Mérito? Awèl, manera bo ta bisa, na unda mester posishon'é? E mester posishon haltu. Dikon? Si nos ke yama nos mes yu di Kòrsou, yu di tera, nos mester balorá e personanan ki atrobe ta bisa na bida. Si nos ta rekonosé ku esaki ta e kos di mas haltu, e mérito di mas haltu ku Pais Kòrsou bo duna su mes hendenan ku a traha pa Kòrsou, tin ku a traha nan pa pa antes Antillas, pa pa na Hulanda, tin nan ku a hasi hopi trabou tambe. Pero si bo bisa di bèrdat ta pa aki nan nan bo ta dun'é, anto ora mi ta kere nos mester dun'é haltu, nos mester pon'é mas serka, mas serka di e pueblo, mas serka di nos ministernan, asta mas serka di nos president mes, minister president. Ku tur rèspèt ku mi ke mende sido ku. E balor, e balor mester tin e nan, e persona mester ta pone e nan, por ehempel, si ta potret mester ta bota nan na lugar di minister, na casa unda parlamentarionan, e mester ta un caminda prominente pone pa e persona ñe tambe cu hey, e Cruz di Merito aki, mi por bisa mi ñetonan, mi tin un potret cu saca hunto cu minister presidente di pais Corsou, mi mi potret ta pone na tal caminda na Forti, pasobra mi tambe hay un Cruz di Merito. Anto e persona por sintié orguyoso. Su famianan i tur hobennan ku ta bin tambe ku por ta nan no tene dje, awor nan por tene dje. Anto e ta puta na un lugá haltu, pone pa nos sinti, pa nos mira i tambe nos mentalidat tambe komprendé ku hey, e pais aki Nos ta ban pa role model, nos ta ban pa kosnan positivo, anto pa hendenan ku nos ta ban duna balor na bida. Tur e dokumentashonnan ku boso ta haña dje nominadonan, sea ku nan a wòrdu kondekorá òf no, bo ta kere nan ta sirbi komo dokumentashon di e kultura intangibel di nos historia ku nos ta laga pa nos hubentut, nan ta role model pa pais Kòrsou? Sigur, sigur. Mi ta haña mas importante ku asta nos por kompilá nan den un sorto di un buki. Por ta un buki ku no ta usa ofisialmente pa skol, pero ku tòg den senti barionan, den barionan atrobe, bo ta selebrá di diferente bario. Anto ta great bo trese dilanti bèk tur e personanan ku wòrdu nominá, e trabounan ku nan ta hasiendo i lo sigui hasi, pasobra hopi di nan ta riba 50 aña, pero vital, bo ta haña algun di 80 aña, 90, pero ketu bai nan ta keda vital pa e komunidat aki, pa e pais aki, anto nan mester sigui nos, òf nos anto tambe den komishon por bin ku esei tambe pa nos sigui duna informashon dor di e buki aki, bo por trese na sentro di barionan, Kas di Kultura, tur e diferente instansianan, nos por trese na mas i mas di e pueblo, pa e pueblo sinti di bèrdat ku e hendenan aki a wòrdu balorá. Pasobra simplemente ora bo wòrdu nominá mes kaba, bo ta un ganadó. Bo a wòrdu nominá pasobra e persona, e orashon ku a trese esei dilanti, e el a wak algu balor na abo, el a wak un balor agregá na abo, su trabou ku bo ta hasi, i meresidamente el a mand'é. Otro banda, esun ku a sali tambe Krus di Mérito, ban dun'é un tiki esfuerso, ban dun'é un tiki show mas, un tiki balor agregá n'e Krus di Mérito ku el a ya el a gana kaba. Ki mensahe bo tin pa pueblo di Kòrsou? Mi ke pa di bèrdat nos por sinti pa e mensahe yega ku e Krus di Mérito aki ta un balor ku nos ke duna e persona na bida awor aki ku nos ta papia di pais Kòrsou, no papia so. Ban biba di bèrdat ku nos ta orguyosamente un yu di Kòrsou, ban duna balor na un otro, por ta bo konosé mes, pero ba tende di dje, buska informashon di dje, buska informashonnan kla, bon, skibi nan, tek nan i manda nan pa nos, pasobra nos ke haña esei di abo pa nos duna tur hende su balor i su krus di mérito na bida.